Kardom, nangtum media kehai atum aphan, nelitum choningri ateng pen nanglatum tongsekot pen nangvangpi thek apot. Labangke ason kaprek alam kali, patumi tarik kono? Tarik. Arni. Nelitum aphan angkur kave alam, Bikram Bey, lapen Babu Terang, lapen abangke Suren. Suren. Teron. Suren Teron. Latum bang thomphli chingvai soisoi pen, bang kep kre-isi amonit chetongsi, konane pen alanglitum media atum aphan hang amat, nelitum aphan pabodnam alam ningje thabaret apotsi, nangtum aphan nelitum lam klar kepilo, ba lamvoi kechipi aphansi, nangtum aphan choningri pen nangtum nangvangpilo. Dalal. Lasi hala nelitum aphan nangkipu, thang chophodunde, rodunde, laso solar project along. Bang CEM EM atum, nelitum local pu hisap dak kedo, puruk pen kedo atum ke latum henlo. Cherap. Nangcherapdun nangji don atum, pusi nelitum bang mentuni mentuni APDCL atum dak inquiry aphan vanglo pulo tangte, ba EM atum, Land Revenue in charge EM atum, MLA, LSB a MLA, Dorsing Ronghang akehai atum vanglo pulo tangte nanghangpo, athe nelitum dak a local binak ke. Daksi kejotmo lo, dak asor lo. Lasi anke nelitum aphan bang nanghanglo pulo tangte nelitum dak than-un nangkok, paklang-un nangkok, jat-un nangkok. Laso aputhaksi, ako non nelitum keklemdun apot pitong aning chepalangno dam, pitong aning ter ne. Neli chinidam ateng abangke, gutei kecheng ahut alam le belek lo. Ta non aphi abangke alam buji-et bang kethe keding atum, CEM EM atum, bang nangbujai pamelo, je mo aphi ilitum laso a project dak bi thekserlo pulo tangte, ilitum aphan alap ali thetan isi lo, isi main abangke dak ke land protection, mane border area alongli ilitum cherai kom thek lata isi abidi lo. Laso logote a project abang dak jongsi nangbi pulo tangte non chojor tap chojor phru, kalili kanglang atum klem tap klem phru bang belek belek amonit hong pen kevang atum aphan alongli pavirdet mute la non ilitum lahai akam abang jongsi klem pulo tangte, lason a project jongsi bilo pulote in future ilitum dak local amonit atum development ta dopo, lapen abangke kachingthur avarsai, voreng avarsai ta kisuman longdunji, bang hajar isi an abangke alangtum nangkethan ateng abangke ladak fourth grade, third grade ke ladak lo charli osomar jongsi kethekser kethekser atum do pulo tangte, latum dak ta varsai long-unpo, lapen alangtum nangputekang alam dei, labangke. Adung are atum abangke, tovar ta long-unpo, school ta longpo, me ta kejoi chethordun longji, pusi bang ekethan tekang. Amatsi nelitum ta, to kopulang ma, la non jor tap jor phru alongli pu pavir tap lap mute, alam ta ahok lo, la council asor abang kethe kede atum, CEM EM atum, ba thekser reset atum aphan ta bang matha pamesi laso project kevang nangkebilo. Pu ajoine, nelitum ta alangtum ateng anvet, nelitum ta dak hala mo pen a Bikram Bey tangho, lapen halaso a Suren Teron tangho, lapen abangke Babu Terang tangho, halatum ko-an a power ma kedo, nelitum ta lapu anvet. Athe nelitum ta rong asor chot ke dak. Lasi rong asor hejansi nang dalal pu nangpu ke, netum nangpilo nanglongle tong nangchi nangphelang tong nangchojor pi ma, nanghem rit tong nangphri ma, ma a solar project ta netum si kevan abang ma, netum ta kemanghu atum lo, nangtum asonthot lo, komarli atum. Bujije varet dei, nang la Bikram Bey ta pu nangnuvet hedi, rong asor aphan matha vong vong klem ta varet, nangphan ta dak pensi message ne nangpilo. Buji noi. Chingvai chingvai nangji, chingki chingki nangji. Nangtum non amen ke-enpon, netum rong kep amonit pulo. Konat lo kedo? Netum along non Ojoi ta chevang alo. Mentiso rong asor gari ambra ta chevangsi, nelitum Mentiso asor ke inut ta dodun longle. Lake nangtum adung amat lo bo. Longhup. Lapen Longhup, Longhup agaonbura, lo chini lo phone nangchukuri. Neli kedun longle, nelitum asor ke. Kopusi papon nam pon hailo. Nangliphan nangnep poko Bikram. Kara Rongpi. Chomatha ta varet, non kethe keding atum CEM EM atum. Ba belek belek ahin ahin amonit atum anta nelitum aphan la nanglangdun ta, lason a dalal amonit. Dalal ke nelitum kali, dalal ke halatum helo. Phodunde. Keklem tamlo. Keledunde, kephodunde kaita la Arleng atum ke lapu helo. Chingki sar nang mati atum angbong. Vangoi ke nehem ta vangoi, neta nanghem vangji. Pi a dusmon lo itum kedo. Rong asor chehingje seile pi alam akam lo lake. Lasi lake don atum rap atum jirpo atum kethe keding atum, patumi latum a-meeting kebi ke lake chobe meeting, angkur kave meeting, neli Chandra Kathar si pulo. Neli ke rajniti pathuloksi, ningkan 27 bak dolo. Ha MP Biren Singh Engti ahut pen ako non CEM Doctor Tuliram Ronghang along ta chelangdunlo. Neli abangke pini arni anta bang aphan sorsa tapte, putapte, neli ketijok aphan ta mane chodinde chobobe. Lasi nanglitum lason nelitum aphan angkur kave alam chidin tap chibo tap pulote mo ining choilak pu. Ilitum ahijan si mo tan ongte dampri dampri tonglokte. Chiphe phrup pu lake. Son ke vitap ri nanglitum. Henodak alam akam lo lake. Vang-oi ke pilon kephere nai nelitum aphan. Nelitum nang phere nangtum aphere ri. Itum rong aso hijan ke. Rong asor hijan ke. Lapen mo ilitum angkang si vel ladak. Mentiso Bonglong arong. Lokpo Kiling. Ladak, Nihang Terang arong, pen ke Kara arong, Sam Teron. Itum ya ju hat bojar longve. Arnivang si nelitum athikup nangtum, hat bepar, chojor cholang la pusi kedam kevang bunte. Kopi apotlo. Nanglatum lahai, achar alir pen la press media atum manhang ra birthiat adang along pabodnam nai nangtum. La neli tabri mo phita, chojun doji chomangkan doji peng Hemphu charkliji kithi kejang ilitum helo cherap nai itum angkang si vedamoni. Nangtum lahai matha tabri, don atum de nangkethanlo nang Babu Terang non, nang hala Bikrom Bey non, pen Suren Teron noi. Nangtum arnivang si dak nithikup si bojar ta nangcho nangdundun bu. Kedo bu kedam bu. Lapu ke heno. Lasi labang ke don atum neli la gutei Karbi Anglong arat kethek keding intellectual atum ketheklong anta labang ke angkur kave atomo lapen abang ke compensation alam solar project la neli pilo chinidun ba neli Vinod Kathar pilo chinidun. Lake bang sorkar atum si bang compensation kosonsi piji ma, rehabilitation cost kosonsi pi ma, Miya amen pi vere konatlo Miya amen ke. Do, a Miya ta nelitum ke pekpi he. Bang rong asor si han kheti choklem ke lahai ke temporary 1 years. 1 bosor aphan bang agreement chetokpo, anke ba 2 bosor aphan agreement chetokpo, alongle thevak malak ke ladak. Bang chopeklo, bang dampo, lasi non kadokave a Miya list an bang Arleng Thethong pulo. Amen enlap nangpo, lapen ke mo a project dak pangnipo pulote, latum bang dam nangpo. Lasi nelitum hang ta hanglaplo, a Miya atum an ta hanglaplo bang pulo, nelitum ke dak alomso kheti nangchoklem chot. Ke la bang damoi pulote Hemphu atum jongsi damoi pulote nelitum ke, damrukpo pu bang nangchipu-etlo ke. Lasi laso alam dak thangta ave, lahai apen ke mo pen bang aso amen pu bang aso amen isi ta ave. Lapen ke Bonglong arong, amen avedet. Konatsi amen avepo. Ko-an lo ko kedo? 63. 63 jon do. Erong vetsi. Lapen ta latum bang chu kethapdun amen a list nangchele-etlo. Laso ateng pen ako non, three members family pu latum. Halaso, family tree pu isi hadak chu amen keduntang atum aphan ako family tree. Ta mane laso amonit chu amen kedun kedunjuilo. Anvet tong do ma, ba bang, a family ta do ma, ave ma, bang hala verification aphan, verified nangkori aphansi list nang, census nangchikori thulo bang, economic census. Halaso aputhak jongsi lamvoi, laso, kagos chipi thulo pu an ansi itum aphan ibisasji. Non amen a list pothai plot chot ke. Bank, tangka, poisa, itum choram chot aning ke, dak itum aphan pirthe documents nangkok. Anke non ke lake ko-an a thousand crores misi ladak poisa kevarji adim, bang itum aphan poisa nangpithapthap de. Lake nangtum kehang non man nang konatlo nangpitong thekpo. Lake, jirpo jirpi poisa param thako ho pu alam kali mati lake. Lake sorkar bang state government, central government, bang ansi dak inquiry kevang, half Philippines pen, lapen Calcutta pen bang thekser reset atum amonit si dak nangtoi. Lasi ini le alongle kepondet pe. Ini ta pini pina ke bang kethe keding atum non council solai bom atum bang CEM sir atum, EM land revenue in charge atum, LSAB, chairman atum bang, MLA atum bang chingvai tang dolo. Seta lapu ke, pule kalanglo tengho pu amat le lake four lane atangka chitinkok ma. Lake ningkan ko-an isi bang dak solai. Ilitum kereng aphanlo, revenue long-onpo pu bang ethanlo. Ningkan isi 400 koti atangka revenue long-onpo, 300 400 koti atangka. Labang ke pini BJP government lo, penap Congress government, penap dik pia government pone. Hala government kedo aling si ilitum laso revenue ke solai longpo pu bang ethan tangdaklo ke. Lasi don atum, rap atum, jirpo atum, jirpi atum, lason adalali tiok kuri nelitum aphan dalal pu nangpu. Kopilo alangtum pen nelitum adusmon, pi adalal lo kedo, rongber rongthak. Lake nanglangplot pen lason keningje, lake diya nangchohang nangji nelitum aphan. Diya nangchohanghe pulo tangte dalal pu nangpu alam ke lake lamso kali. Acha ilitum chelem chepanang nang. Dukan puhor tovar kecho kejun ahut abangke dalal kali chipuling ta chok. Ajat ta kroi. Puvoiphit sitame non ke press media athengno pirthe aso abang nang-arjudun prong border asor ilitum ladak Borjan asor lason lapu helo ma ilitum. Lake nangtum kechokche thektik akam si klem, nangtum la Bikram Bey pen kopi a Teron la? Suren Teron. Suren Teron, lapen abangke Babu Terang. Labang nangtum abang thong abangke, nang neli hem adung, nelitum korte te banghini aphan nangtum kopine nangning sodung ason dolo, lasi lason paponam akam mo nam monit klemri. Diya nangchohang oi vang oi, pulo tangte akali pulo tangte lake henodak alam lo ilitum. Lasi neli pirthe aso rong asor atum aphan, sarlar atum aphan, mekar mithur atum aphan, kethe keding atum dak, laso area kedo atum aphan neli thangta pupe ning oi thai ta ave. Sita latum abang athom laso chomatha voivoi pen laso akam keklem abangke ning oilak lo don atum dei charjunoi. Lason kitia ta binang ni, press media kepi ke lake osomar chelem alam kali. Nangli inutvet neli inutvet le kelang vangji kali lake. Lake pirthe aso si kelangji, pirthe aso si nangchiniji. Lasi akeme atovar le dam nang, akeheno atovar charlidun nangne don atum. Dei labangke non pini sorkar abang akemesen aphan si klem apot. Lasi neli nangtum aphan pini laso media kehai atum ilitum along athengno kevang pen a message ke nangtum aphan lam si nangpi thek chotlo, kardom. Kardom, press kehai atum, nangtum aphan ilitum choningri pen kehang pen nangtum kevang apot kardom piklo. Lapen kechengsi nelitum laso press media kebinang ke tumi 5 tarik arni Babu Terang pen Bikram Bey lapen ke Suren Teron labang kethom alanglitum kopi alam tong aning nangkesur nangke-oilo ne nelitum aphansi dalal pu nangpu. Lasi 1 number dalal puke la neli Muchondro lo, public leader, alang election thur batai thom lo, lapen la neli nung kedo abangke Dili Terang arong. Gaonbura. Gaonbura lo, sorkari, kali, rong asar lo. Lapen labangke amen nangkedodun, Kolom Terang lo. Ho lapu achar do abangke la Chris Rongphar lo. La dak nangtum amen kepupon dalal. Balian asor lo. Dalal pu nangpu Balian asor lo. Hadak sa amahang ke ta kethe. Apu, asu, aphrang VDC chairman, ex VDC chairman ta lo pen, PWD chairman akehai, ex chairman lo, lapen labangke Surumanthia arong asar lo, nelitum rong asar det si chetong lo. Nang, neli abangke Longkathar arong asar lo, lapen ke Karbi Anglong angkang pen ta neli dun maiphu lo, Tirikam, Tiripi amei pen dun maiphu lo, lasi, laso nangkepu kopi alam lo ma. Lapen neli ta luvok ba thekthedet sita retirement a, ex ranger, retirement. Ri nangli nelitum aphan kopi aning nangkeso ma. Atumi dikhat ta nangli vang, nangtum vang. Vangsi dukan along chetong lang. Duma mong ima pu nangpukang lang neliphan. La nangpukangvek le Babu Terang. Ik phung Terang asopo. Nangli kopusi nelitum aphan dalal pu nangkepu ma. Lake rong berong thak, 2 kilometer angbong. Kisi tebok, ani si tebok neliphan dalal pu nangkepu ke, nangli kopi aning nangkeso lo ma. Lasi, ning keso alam si neli lam ta ningje thekthedet, ning keso ong si, ning kang ong si. Pine chitebok hena asonte, osomar atum asonte, chithur phrup alam lo, nangtum lahai keningje ke. Lasi nelitum dalal pu amining ne abang neliphan nangthan tha, neli chinine, lapen nelitum kopilo keklem, neli ning hang pen keklem kali. Bang authority atum nangrap antha pulo si cherapdun. Council asor abang, CM akehai atum, lapen EM, revenue EM, Omor Tisso, MLA akehai. Alanglitum nangcherap antha, nangchetun tha, chechini chethek chechini si lahai atum pen ta, la ARO atum along cherap antha, lapen ke. Hala, pen Calcutta, Spain ba kapum yo. Philippines. Philippines pen kevang atum along langdun tha. Nangtum arjudun thek apot lam ta chingkidun, arjudun thekji apot langdun tha. Pusi nelitum kecherapdun chot. La kecherapdun chot dun si hinu pulote mo nangtum arong le vang sita nangtum arong ta nangli cherapdunlo mo nangli dalal mang te nangli. Bikram Bey ta. Bikram Bey akehai nangli. Inut hikhito nangli lo charli kethek abang. Kethek abang lo, lapen ke nangli master thulang, osomar aphan kethanji abang, kepareji abang. Nangli ning la-an keter ke pusi osomar kecharli poma. Lasi nangliphan, nangli lason alam ningje kematha abang ke chokchedetlo. Lasi lahai ke ning chithup, mane pini pina ason chethurphrup meme alam. Lasi lahai ningjejedet asonte pusi nangliphan neli nangchoningri pen, kechoningrilo, ba nangliphan isi alam, alam voi hisap si nangliphan nangpilo. Laso alam voi nangpi nangkok ke nelitum lam voi nangpipe pu nelitum chekrongpo. Lapen nangtum dak Rongkep pu, komat amat amonit Rongkep nangkedun ke. Longhup arong dunde, Kara arong nangdunde, neli arong nangdunde. Lapen ke Kani Hanse ta dunde. Ha pu Mentiso. Mentiso ta dunde, Mentiso arong agaonbura. Chu nangtum pharlep pharlo pusi chu EM ahut chutphun si. La sorkari gaonbura longjoi ke, laso sorkari gaonbura kithiji pu ma nangli ke. Ente. Lasi nangli la ana dalal keklem ma. Kopisi ma nangli chuttap chutphu ba. Lasi angkur ave aphelong ave alam ke mo aphi ta ningje-ik deri. Nanglo nangli hikhitto pu alam avedetpo. Lasi lahai alam ningjejedet aphan si neli nangliphan bare bare ta nangthan-iklo. Nangkethanlo he. Nangkethanlo, kecheparelo, rongber rongthak, mo aphi ta chingki nang, neli nangkiberji, arnisi ta nangtum nangkitekang, arnisi nangkitekang pen nangli, neliphan nangkecho dalal pu nangpu ke koson ma, lasi ning oilak si, nelitum nangliphan lam voi nangpi-ik nangkok. Kardom, neli men ke Kolom Sing Terang pulo. Pini laso a press meet kedo nangkok neli lamklar nangchipidun kangtung abangke patumi alanglitum bangthom bangphli atum la Bongrong Terang arong along press meet do pulo. Nelitum aphan bangphli atum aphan men nangjongsi laso team atum dak solar project along dalal nangkeklem pu ke lake angkur kave alam pusi neli matha jongjung matha damlo. Lasi kadokave ta chinilo je neli rong ke dak Nihang Terang arong si neli rong dolo. Lapen te neli kethe keding ta dak matlo, neli longle phelang ta chuhet alangtum ta chinilo je solar pondet pen laso solar along alongle kechehangdun pen ko-an ne alongle abang akethe keding atum pen chiplak noi pro chiplak tekanglo, laso ateng si nelitum klembom dambomlo. Lasi alanglitum abang nelitum aphan kopi nangmatha lone, jongjung kopi do nangketek ne labang chinilo he lasi. Lason abang ke chipu nangne pusi neli ahin pen alangtum aphan sodak pen neli ahin pen pinrem ponlo, laso alam abang ke chipu nangne. Si anvelo neli pule mang ke. Ne la pherangke amei along alanglitum bangkethom lapen ari sangho atum pulo je solar project along longle ichet ta pithekthe pu. Alanglitum labangso kaningje pon, alanglitum alongle jongjung saide ma la non sorkar pen kedeng ponji solar project along kepho pon an alongle. Labang ke ake atum neli labangso alam abang asap o keningjedun kangtung dei, baki ke angsong asor he chinipo, non solaibom Autonomous Council kechari atum alangtum si chinipo. Tar mane alanglitum laso alongle ichet ta avi aphik le bunang pu ta netum abang pabupo. Pu-an alangtum lam kethe, lam kangtang ningjedunlo. Longle ke jeneba alangtum si ahemphu lo pu ahisap si latum ningjelo. Phisar phusar adim pen alongle netum abang ke poisa le nangpilote choklo pu nangnaklo kalima dona. Lapen keningje thuvoiphit ta poisa nangpi sarakrak ngoi ko-an si na, MP aphrang. MP aphrang. MP poisa election ke aphrang. Nangnaklo la. MP election aphrang. Di. Avi aphi ta chipipo tangho. Poisa le pilote avi aphi ta chipipelo pu alam bidak lo bola. Di. Lasi laso abang ke lahai ke lam pei poi pulo. Ale avi angkur ke avi alam pulo. Alanglitum ke matha dam koson one seta lake lapulo. Ta nelitum ke chinidun. Non kechinidun ateng ke ahok-et pulo tangte asap o neli nangthan-ikpo. Longle ke thik ase, Karbi Anglong alongle lo, Karbi atum si kedo lo. Voiphit sitame isi ilitum ladak, ne council, ilitum a council kechari atum si, lands belong to Karbi. Kadokave alongle abang ke la alanglitum ili, mane ajok a party, tijok a party le solai pu tame halaso a party atum si longle pupu abostu abang ke ahok-et ke ahemphu. Lasi latum along ilitum patta ta chohang nang nangkok. Lapen laso patta aron ta lason lo. Patta kopi apotlo ilitum en nangkok. Patta en-e pulo tangte, patta chipipe pulo tangte labang ke, patta jongsi chipipe pulo tangte alongle a revenue ke kopulo. Asim ahom do, pirthe jati krehini si Karbi Anglong do, non ja chetheklong sar. Lasi Karbi hijan pusitame ilitum council kesolai aphan ke council a revenue ave pulo tangte pu kopulo kemanpo. Lasi isi abang aphrang council kelongdet pen aphi si longle abang ke patta enrep nangji. Patta enrep nangji pu athe ke lapu-an lo, Neli le en pusita neli le cherai pusita patta abang nangpipo, lasi yearly ilitum ladak patta khajana. Revenue, khajana chethon nangpo. So khajana pensi council asor solaipo. Ason son akam. Lapen abangke, laso alongle abangke, ahok-et abangke lapu henlo. Je, ilitum aphan sorkar atum si ahat do pu alam abangke lapu henlo. Laso alongle jitia sorkar aning hang aling ta che-en long pu alam abangke lapu henlo. Je council along jitu kipi apatta along haladak alimit dokok ke. Alimit dokok. Eksonia patta, ta mane annual kheras patta pule. Eksonia patta pulote 1 years term chot ke la. Mo next aningkan pipe pulote lake sorkar alongle ako chiplang thudetpo. Ike periodic patta pu, miyadi patta abang kali ke 30 years an mane inut amonit laso patta pen mane valid tu. Mane suli un. Seta mane lata song bong jongsi jeneba non four lane vanglo. Four lane hat pen le example chot he. Four lane nangvanpidetlo pulote laso sorkar atum laso alongle envekpo. Athe lake central government, Karbi Anglong government ta tovar ke nangkok apot. Halaso tovar kepon ahut abangke ili ehem iphu sar adin pen le do pu tame hala a building noi. Ajat le do ta bang adim nangpuri chit pulote ilitum aphan compensation nangpipo, bang alongle che-endetpo, tovar se selampo. Thik lason thakthak si patta ilitum ke Karbi atum kemang hudam ke patta longtanglo pulote laso patta abangke nekai si phanlo pu. Mane thithetik lo mo puruk puruk dong. Oh, ahoklo. Sorkar atum jongsi laso alongle adorkar avetik pulote labangke ahoklo, a-tax si pidunbom pulo tangte labangke ili a-owner lo, longpo. Sitame lands belong to government, mane council, ilitum ke. Lasonsi non aphi ke selamdet mati. Lapu pulote la non laso alongle ta ahok-et abangke a-compensation abang kopima kipiji, kipipe, lahai ilitum chinidunde. Lahai abangke alangtum ivi chipaphi, ibu chipaphi, pine pine klem-i puta labangke alangtum banghini thom ningje chom abang kali ave. Non ta study lab pensi kadokave dak adung are arong an abangke chekroi ta chekroi sarlo. Chekroi sar ajoine si chodhu amen a-list nangchipi noi pulo, laso amen a-list ta arong tin idon inut abangke a-list ta chipidun laplo. La adung are arong an ke. Lapen non adhu alanglitum mo pen laso alam pini do-i nangkok. Ba abang kethom atum alam ta, alangtum arong ta a-name list ke do-etlo, amethang methang si a-map. Hala alongle a-map ahut alangtum si council dunsi lapu-an ke ponnoi, lapu-an ke padokangoi. Alangtum si jonlo. Ako alangtum methang si a-list si submit dunlo. Lapen Bonglong arong lok ta mo heta neli pulo kan doko. 63. 63. 63 house abangke dolo. Lasi chu bang hala family tree pu a-list along. Laso nangchelethu a-list voiphit si ako dak mane family tree inut pen tokdun nangji pulo. Haso kechetok ahut ta latum abangke, netum abangke council asor pen agreement chetok nang alang tang ho. Council asor vangsi netum aphan nangchoningri nang alang tang ho. Alam vekvek bok pa-ong. Lasi hala mo pen alanglitum pu ateng laso netum ke longle ichet ta pi un-e. Ave phik. Ave phik kipi. Lake kopulo ichet ta pi un-e pu alangtum ningje ke. Alongle masi lake ahemphu masi council pinak. Lasi ilitum ta council aphan ai patta ave ti chokche, patta abang chiridun nangji pusi, patta kadokave ta chihangreplo, chiklemreplo. Lasi la alangtum pi un-e pu chokche de, non ta i alam pen alam, bang 100 amonit pen bang pho bak chikroi un-e, arong tin ta monit ke akemepet dodelo. Lason athaksi solar project along ta, non ke 99% amonit ke la adung are arong an ke chidon laplo, lasi a-list ta chipi laplo, non alangtum bang pho throk chipidunde chot pu ke la lam avelo lake. Labang nelitum pudun thai ave jat ta. Lasi don atum, lake alangtum bang thom phli lapu chingvai pasoi pasai pen le, kopine klem-i pu abangke lake rat aphan pamanghu nangne, pen rat atum ta manghudun nangne. Ilitum an ta chedon sar si, non ta a-list ta chipidun sarlo, mo pen Rongphar arong a-list ave ta ho, hala ta by chance isi bak a-mistake po chotpo, lapen ke Kara arong pu ta lapupo. Sita non aphi a-list karjulong ke chiridamlo longlo pu meong meang latum ta. Hala chukipi a-list chelonglo pusi arjulong. Akimi ke apply kali de aban apot lake. Akimi si chehangdam kelongpo abang kali. A-list chelonglo pusi neli chinidun. Lasi labang ke laso alam ke ave jat ta. Nangtum labang ke neli pan si pachini chot. Nanglitum kadokave aphan pini dak ilitum nangchopha ateng pen kevang apot. Pini Dak nelitum nanglitum aphan nangphan nangkok mate press meet along vang nangkok abang isi atumi news along isi ahormu theklong je Juno dak alam itum aphan nangkipu. Tar mane dalal Chris Rongphar, Chandra Kathar lapen Binod Kathar, Kolom Terang. Nangkejong abangke hala Bey sangho, Bikram Bey, latum press meet padolo. Press meet hoi pensi nelitum aphan nangkipu je dalal, solar project along adalal pu system lo nangkipu. Lasi nelitum ta lamvoi chipi nangkok pu atheke rat social media ke lagi kejui ahormu kali. Lasi rat atum ho Karbi Anglong iplang amonit si kelang. Ho atum abangke ahok lo bon pusi nangkinkok-i. Lasi nelitum ta la nanglitum aphan tongsekot pen ako nanghangthu nangkoklo pini. Lalo nelitum puju abangke nelitum kopilo dalal, kopi pusi dalal pu nangpulo. Athe anane amonit ma nelitum. Neli area Balijan, nelitum arong alongle ta non solar project along dunlo. Nelitum kethe keding atum pen chingkidunlo. Kethe keding atum nangpingkhat ateng pen nanglitum lapu nangklemdunnoi, lapu nangchipidunnoi pu ateng pen itum chiklembom. Neli Chris Rongphar mami area along dam pu he pini arni, ne Bonglong Terang ma dam, Mentiso ma dam, nahok ta damde. Seta nelitum kachiklemdun nangji ateng je angsong pen bang authority atum nangpu ateng, ne lason a-list nangchijumadunnoi, non duhu kemang vangji, hala angsong pen monit vangji, rong inghongdunra meeting padulinnoi. Lahai anvet neli keklem chitheklong. Dalal mene kopilo, nani pen pini ni, hala pu poisa enamdet, pu pini jordamdet, hala hai pensi dalal pu mati. Lasi lason abangke chipu nangne. Lake pudam-etlo pote nelitum ot sip pote alangphan ke nelitum ke case ta pi-un, lahai nangbok thap ke. Approve manhani case pi. Manhani case pi-un mati. Athe non osomar kalilo itum. Proof ave. Akethe sob ta di. The arta dolo. Lasi lahai abang social media along vangseset nangne. Ako kachingki ke monit kali ke alang along phone number ta do, ne number ta do. Ne phone number ta do ati. Sometime ne phone dengdedet pusita ne hem vang-o. Alang ne hem vang ver vang vang ne hem ta chini. Lasi lason abang ke chivi nangne, tebok terai amonit thulang. Nane achar amonit ta kali. Dak mati border area si alangtum ta dolo, netum ta border asor lo, alangtum aphanta pudamlo ta border area isivetlo itum. Hem isivetlo, rong isivet ateng. Lasi lason abang ke chipu nangne. Monon hi lason abang ke klemri pusi neli alangliphan jonglo. Lasi lason abang ke monon hi klemkledet si me. Manhani case pinangpo aniyom ke la. Lasi nelitum la bangphli lapen committee latum bangphli puta kali, bangphli lapen latum along dolang puta pu mati di. Lasi dolang. Pini angdeng kedamthu nangji abang la alangli chelarli pote monit atum ta ako pini angdeng damthu nangkok mo aphi abang alangli ta dikdar thudet na, dikdar thudetji. Lasi non pensi kepudunlo atumi hetlang alam alam non ingsam jinjin ako pensi alang netum committee pen je alang diya to nangchohang nangji pusita netum pitong chingvai ma non hetsi neta nanglelang ma labang chingvai tongtelang netum ta. Seta diya chohang at, noi chohang he noi. Seta alang aning chelar nangpo, mo he lapu Kathar sangho pu asonsi he. Alang aning chelar nangpo, lason abang ke alang oso TV abang ke kam klemkledet nangji pusi neli abang ke alangliphan non sodak pen pachinilo alangliphan. Alanglitum bangkethom ke rong along kopi a-arpu si dengbom, klembomlo? Alang ke inut namlo pute school teacher, alang ke school si khuli, alang ke politics along lahai along nangludun nangji kam ta ave alang. To, maybe alang rong aphansi chiklemlo. Alang rong alam alang, rong alam alang chi-otvet no. Netum ta ne area do, ne ta Balijan asor, daksi junong vek si netum ta Balijan asor akam si klem mati ne mami alang area along ludam choksi, alang rong along si ne pini ne nang a-list nangponpipo, pini nangklempipo, poisa nangpinoi. Itum le nephan dalal pu nangpumi. Di. Ita alang arong ne ikeng pak da badam di jo ne ke. Kopusi alang nephan dalal nangpu hai mati. Ya, chitherak nangji alangli, lason ke. Lalo lasi mo, pini na, jong netum committee pen ajat alam ta mo chingvai thupo seta non amat alangli Bikram Bey a-team lo latum bangkethom ne do atumi, latum aphan ne kipu-ipu abang ke sodak pen pachini abang ke, alangtum a-ot adur abang ke chelarvek nangji, ne pu-ipu abang ke. La le pote alangtum dikdari mo aphi, lason pulote. Alangtum det to thek ma, netum det theklo, ya ta oji di. Thek. Kali ma. Thek lo. No. Ako non amat alanglitum ke approve avepin si dalal pu nangpu ke lake, lamso kali. La rong lake, thek do puta ave netum mati. Pulote lake isi manhani case pi-un. Seta to. Manhani case le pi ta alangtum ta sungli pu mati. Seta to lasi neli abangke jongjong abangke committee pen isi hidhanto mo chingvailo po, penap along ako pithuat nangthan thupo he. Jong ke press meet le hangthu nai te nanghang thupo seta non amat ke la-ansi neli abang jongjong pen abang lo labangke je Bikram Bey lapen alanglitum along banghini ne do mati tumi he. Kangnidun prong he. Atum aphan ke sodak pen pachini abangke lalo je lason ke monit aphan puderi, majok aphan seta puderi, nephan pu alam kali, majok aphan ta puderi pusi neli alanglitum aphan pachini. Lalo ne thik pen la-ansi ningje cholo.